student no bono ani chwraino dukhagwi bokhorok kotorma wngha hinkhe bokhorok torsamani bai khe lengha hinwi sao bo mokol nukliya khunjurok nuk khwnaliya hinkhe lengha hinwi sao hinkhe bo kwbalaha hinkhe ang break time 12:30 rogo wngo hinwi sao hinkhe ang sogwi male ang siya. Principal rok bo ani number o call khaiya hinwi sao. Hingke tei? Principal rok bo ani number o call khaiya hinwi sao. Hingke ang le siya, ani bwsa twma wng tong mungsa siya. Chwrai yogani phuru nahai le ha. Abo se sio ani bwsa derajak. Hingke derajak chole maya bokhorok mihijak twma wng mole oro chwrai ano dukhagwi khiklai rw hai. Yakung rok torsajak, bokhorok rok torsajak. Hingke sarsa tongkhe no kwbalaha, hingke ang direct no bono oro auto reserve nabwi hospital twlangha. Hospital Tepaini hospital twlangmani. Ulo khe tamo wngkha? CT scan khaiyani hwnba se machine nosto wngo. 5:30 din khainai hwngo. Hingke aswk kwdwngma chwng tongmaliya, hai sakmaliya. Bus ba Agartala twlang se hwngo. Hingke ang samaya kho ang nai naigra ani loge kosis kwrwi tei masa bwsa bo tongo, bwsai bo kwrwi, bwsai bo service khai tongo. Hingke ba ani guardian rok bo kwrwi thung para o mangsi. Hingke bono no. Hingke? Akhe sister rok phaila ha, sister rok phaiwi master masa chubani phai ano. Yang. Acha, o master ni bumung tamo sai da ma? Master ni bumung tamo? Topu. Topu. Ha? Topu Broto. Ang siya borok je. Topu Broto, tama ba? Topu Broto Sip. Oro school o phai sister rok phaiwi ano Agartala refer twlang sidi hinwi GB o hola ha, hingke ang borokni kok nawi no ano oro school ni master ang khainai, ang khainai hinwi hogwi ang boni kok nai thangha, oro thangwi CT scan khai ha, CT scan khaimani loge loge CT report maya ko swkang si mungsa wngya nini bwsa deraya, mungsa wngya kisa thwi thung ang hayo. Sawui no hakhe toi phaijak phil ha loge loge lama o Bortola ganda ni sing je ano bwsak rok rok bo hai, hai sok, ang bwsa se ani bwsak bo. O Topu Broto Sip. Bo, ang bwsa se ani, ang bwsa se ani bwsak saka o hai ya. Hai ang mungsa khaimani hai, hai yak norwi tongo, hai khai tongo. Abo se hai mwkhang rok rok bo, oro mwkhang rok hai. Bwsak rok hai rong bai le ha, hai mwkhang rok hai motor rok su hai swlwng kas khai si. Ang bahai khe sok pai sinai, ang bahai khe sok pai sinai, ang no bahai khe sok pai sinai, ani bwsak lengjak. Poisa si kwrwi. Bwsak lengjak. Gari ono abo na? Gari ono. Gari bisingo no ama khe rompre sompre khaina naikha ta. Koita baji kha bro? Hor kuthukma. 10, 10:30, 11ta baji khna. Hor kuthukma hingkhe. Kone mo tei no sok phaina hingkhe. Ang bono tamo test khaina hai tong hingkhe miya phuru je CT scan khaimani mungsa doctor bo phunukya ha, Agartala thangna khe phirok roi tamo. Ang khe siya report doctor na hi khaka bo hingkhe. Tini phai ani bwsala phaini bokhorok tiyuk tiyuk sajak hingkhe ba ang. Ang khe tongya private khe private phano phunuk sinai phai ha. Phaima si report phunukma si o je. Hingke tak o CT scan khaijakmani, boni sonography hai khe tongmani, bono phunukmani omo ya ho, report roni ho. Hingke report si kwrwi, ang bo phunukmani, hai CT scan khai phidi ho, oro report. Tepaini o CT scan khaijak ha, 5:30 o manai hojak, hingke tabuk ang bwsa, miya phuru si bithi kaisa se ma chaya kho. Hatak las lengjak. Tabuk nini chwrai nogo da? Nogo ya, toi phaijak doctor toi phaimani. Oro ani logini bara o rokoroi rw hangkhe ang principal bai malaiyani thangjak. Hwnkhe tabuk norok FIR khlai sinai hinwi no uansugwi tongna ble? Khlai sinai ang bono, khlai sinai. Ang swkang khe ang aswk khulok maya khanai ang bwsa bo haya, yang ba ang hai biyang bai biyang khainai, biyang bai biyang khainai ang mungsa khai wana. Mane bwsa bo haya tabuk, bwsai bo gana o kwrwi, omo hai ta obostha. Yang loge rok no help khai di hono, ani bwsa haya tabuk. Bokhorok si kotorma, omo hai singkhe elo elo sing tongo. Hwnkhe school principal le tamo jobab rwkha, nono tamo kok phirok kha? Principal khe simi khwnai tongkho, hwnkhe chwraino swkang nailaigra nai boni pore. O, je chwla hai mani school ni master bo ano hai khaimani bono ulo khailainai hwngo. Swkang chwraino naigra nai. No master no khe saja nai de hai. Ang saja nai, ani bwsano hai mungsa baya, mungsa baya rok khe phirok pai phai sa ano hai lama sosrok khai bo school ni master khe si. Hwnkhe bo o school ni no master khlai tongo na bo school no? Ang master khai tongkhu, ang bo bai aswk sini khaiya. Bung tong bini? Topu. Topobroto Sil. Topobroto Sil.